Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fotór mazé dekódde ibá Mog bagi noó, ibáre zodi ARSA yáto militariye mari félai den hoilé, Mogor midiya ókkol, Mog awam pablik vidiyo kol goródde mari félai den hoibó. E tuáñrar muúntu fotó diyum de dekón niya, saiyó fuar félaiba Rozan Córifor mazé. E iín Mog bagi diya. Yar baade ziyán sodda asé yá, hátiyar dóriyóre, bombiyar de longi finiyóre, e iín Mog bagi noó yá, awam pablik. Mog bagi ókkolor natok drama. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre maramari óiye de bái enol, inor babot añí kissú hóbor zanaiyum. Eçé osol hotá ki hóbor ólo bái enol, ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé. Ítara Mog bagir yuniform finedden hoddé hoilé, Mog bagir fucák finedden hoilé hátiyar nolo. Zetará hátiyar lode asé, ítara Mog bagir yuniform nofine. Ehón ehem hotá óilde yián. Yar baade bái enol Bangladecór mazé uggúa ARSAr membor cóndo goríyoré, dóijjo hoiyóre, endilla arókkan hóbor asé, onorá zainto sóde ítara gura fúniba, incállah onoráre añí zanaiyum. Aziya tarík óilde Marcor 12 tarík, aziya din óilde bicíbbar eriya buijjó né, 2026. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé de asé, yián óilde Rohingya koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army zibá asé, íbar torfóttu goto foóru toccú ziín niki Mog bagi ókkolóre kutta fiça diyé de asé, iínor babute goto haliya foóru ratiya eriya buijjó né, sit ek hotát vidiyo nelai diyé Mog bagir ekkán trak, ziyánor mazé ek gari hátiyar loi baade endilla ódode ítara bútore malumat motafek ARSAre maitto zadde ódode ARSAye hóbor faiyóre tarare maijjé de yián, zolozinta vidiyo de féçaiyé. Buijjó né? Yíanor mazé Mog bagir membor ókkolóre maijjé de, ítarattú hátiyar ókkol surai lodde, yar baade ar ítarattú hodún hátiyar faiyé de, iín bekkún already ítara vidiyo mazé dahái de, already onorá hoi faro. Taháir ehón vidiyo iín social media mazé aiyé baade Mog bagi namor Mog terrorist ókkolór ziín niki hodún midiya asé uá, ítara notun drama ókkol cúru goijjé de dahá zar. Ítarar torfóttu hoódde, eçe hoóde ziín niki ARSAr torfóttu hoóde maijjé de asé, ekkán trakore hámla gorí baade doila borila goijjé de asé. Iín hoóde Mog bagi noó, buijjó niya, iín Mog bagi noó, iín hoóde ARSAye hoóde awam pablik ókkolór ekkán trakore hoóde ki goijjé diya, hoóde attack goijjé de. Ítara ziín niki eçe hoóde vidiyo release goijjé de asé. Vidiyor mazé hoóde eçe ziín niki mora lac ókkol asé de asé. Iín hoóde mani evidence eddur iín mani furafuri noó. Buijjó niya? Te ítara mani ki noó, ítarar hotáttu buzá zadde, eçe ziín niki ARSAr torfóttu hámla goijjé de asé, hoóde iín hoóde awam pablik ore goijjé de, iín awam pablik moijjé de, toi Mog bagi loi noó. Onorá aziya fonjotto só bái enol, aziyattú 5-6 bosór, 7 bosór age dóra dóri ore, tuáñra zetará social media mazé Mog bagir hóbor só de asé, ebe ikká bad do. Ziín niki Rohingyar hátiyar dóriya loiyóre Mog bagi loiyóre yiántu 2-3 bosóror mazé lagatat, ebe 4 bosór ar military uddúa dóri ore, ziín lagatat maramari ókkol soledde asé. Iínor mazé onorá honódin fúinno né dikkó né, Mog bagi ókkole honódin kobul háiye de, honó zagar mazé uggúa Mog bagir membor moijjé de, honó zagar mazé uggúa Mog bagir membor gáli óiye de, Mog bagi kobul no há. Ítarar hotá bad do, buijjó niya, ziín niki goto hailla foóru maijjé de inor hotá bad do. Yar agottú ARSAr torfóttu mariyóre Mog bagir yuniform só be, endilla bazu só dahái de in onorá dikkó né, inore Mog bagi hoóde reject goré hoóde in awam pablik. Buijjó né? Yar baade endilla ziín niki ARSAye Mog bagir gáñthire gíri baade endilla gorí ore ziín niki hámla goijjé de asé. Buijjó niya? Te eçe hámla gorí baade kessúre jahannamot foóñsai diyóre ar sair fañs zon, sair fañs zon dóri dóri ore ítarar mu zuwani, ítarattú awas tulí diyé de asé. Ziínor mazé hoiyé de ítara nizor nam, íte asól hon zagar, íte Mog bagir ítar ziyán niki position asé, íte hon tokkar, ar ítar gar zibá niki body nombor asé de asé. Íba uddúa mani ki noó, ítara nizor mu zuwani hoiyé de endilla boóut zagat yar age ARSA vidiyo tulí dil de asé, mari baade kutta fiça diyóre. Iínor uddúa Mogor midiya ókkole ki goré? Hámica reject goré, hoóde in Mog bagi noó, in awam pablik, in en un. Te añára Rohingya koume hámica mani hoi fari de ki, Rohingyar hátiyar dóri iye, especially ARSA hoóde ibáye Mog bagi namor Mog terrorist ókkolóre be kutta fiça de de, ziyót zai ikká zaga baza mazé. Te aziya onorá hoi faro de hoi no fari, goto haliya zaga ziínor mazé foóru toccú zadde asé, zaga ín baade yó Bangladec ade Bormar border elaka mazé hodún en zaga asé, kúñçar mail ókkol, ziínor mazé honó Mog bagi namor Mog terrorist ókkol zai no fare. Asan zubanor mazé hoitó sadden hoilé, ARSA hoóde ítara elaniya hísafe yíanor ítara kobza goijjé en no hoilé yó, mani ARSAr bolbala sole de, endilla hodún beci zaga asé Arkanor mazé Mongdur uttore. Ziínor mazé niki Mog baina ar Mog terrorist ókkole honó hálotot, honó hálotor mazé no za eçé. Toi mazé mazé thaime thaime ítara ki goré, hóbor ókkol tuli tuliyóre hóde Bangladec adde Bormar bordari elakar fólana zagar mazé hóde, ARSA yar bade oinno oinno hátiyar dóre party ókkol ziín niki asé, ítara hóde awam pablik ókkolore dóri loi za, awam pablik ókkolore mare, awam pablik ókkolore en gore, un gore, hóde ítara dor zoriya hóde eçé murar mazé uainiyan goríyore mani, hákkon sut uaiyóre háde ítara hóde zaite dóra. Te añára bútore za hóbor fai de, decítta Mog murubbi ókkolor de hóbor ókkolor tolottu komen ókkol de de dahá za. Mog murubbi ókkol zetará niki eçé murung turung ziín niki age táki de asé, aijjó foijjonto borabor asé de, buijjó niya? Eçé zai no fare de kutta fiça há de Mog bagi ókkole. Te ítara ki hoó ya, Mog bagi zai no fare yián no hoiyóre, awam pablik zai no fare yián hoiyóre hoó. Buijjó niya? Te iín asé de hotá bái, iín ol Mog bagi ókkolor drama. Fiça hái baade, dóro gorí baade yó de ki, duniyar muúntu, yar baade Mog koumor muúntu, Mogor support faibolla buliyóre, Mogor himmot no aribolla buliyóre, ítara ki hoó de iín hámica. Mog bagi fiça háileyó, kutta fiça háileyó, óde ítara ki, onora foto sóiya. Te endilla iín Mog bagiya. Buijjó né? Endilla Mog bagi ókkol, ítara solasol goré de endilla yar longi fini, bombi fini, endilla goríyore, hátiyar loiyóre, buijjó niya? Te endilla iínore dóri kutta fiça de den hoilé, ar social media mazé Mogor media ókkole ki hoó? Hóde iín hóde Mog, awam pablik maijjé de, Mog bagi maijjé de no. Buijjó niya? Te endilla endilla kessú foto ókkol iín onorare tuaiyóre aní di de kiyólla hoódde hoilé, iborot hásil goríbolla. Yar baade añárar Rohingya koumor bútore hodún, goddar ókkol asé de dahá za. Ziín niki Rohingyar bahádur nojuwan ókkole Arkanor mazé ham gorédde asé, especially, Rohingyar bahádur nojuwan hoilé onora honnúa sinóra, buijjó né? Party íbaye zendilla ham gorédde asé, zete gorí no fare, Rohingya koumor bútore házaro morotfuain, házaro morotfuain, lakó morotfuain dekíba, buijjó né? Endilla moidanor mazé ham gorédde, endilla ham goríbolla buli, ítarar ziyán niki zorurot fura gorédde asé oinno oinno decóttu. E diyan ham ín goríbolla buliyóre, imanor beci zorurot, iman adde jozbar zorurot. Ziín niki beiman adde giya asé uá, munafik ókkol asé de asé, ítara honó hálotor mazé no fare. Añí beiman adde munafik haré hoóidde saiyó, bosaiyó. Zetará niki Rohingyar moidanor mazé asé de asé, ítarare support no goró, modot no goró, kessú no goró, ínore hoóidde no. Eçé hodún ek kutta kuñiror dhílla hodún gá guá de asé ya social media mazé. Ítara zendilla honókkan ham gorédde hoilé Mog bagi ókkolore kutta fiça dile. Te ítarattú, ki óde hoi no fari? Ítara, kutta kirma fuke hoore falla fisóttu social media mazé hámica ítarare thélat táke de dahá za. Buijjó né, ítarar babote dhoilla boroilla sodana goré de dahá za, baade ó yián, ó yián, aza faza awaz ókkol tulé de dahá za. Buijjó né, especially kessú dekí de Saudi Arabottu Allar fak zagar mazé Arkanor ziín niki bodda bodda nafak ókkol asé ya, ín zai baade, yar age Allar nobir zobanar mazé, yar agar oinno oinno nobi ókkolor zobanar mazé hodún bodda bodda hodún firuan ókkol, dojjal ókkol no accíl uá, ínor gu hái falla íne zaiyóre. Buijjó niya? E beci duniyar bodda bodda munafek ziín niki asé de asé. Añí bekkúnore hoiddé no saiyó bái, enol Saudi Arab mazé beci bála bála bái enó asé. Buijjó niya? Añí Rohingya koumor hotá hoiddé, Rohingya koumor bútore kessú bodda bodda dojjal ókkol asé ya, ar kessú be jubba golai di baade ya, tuáñra dekíba Facebook or mazé sisi mara hala, ki nam, nam ó no aiyé. Ende itti itti, ARSA hote party ibare be giyat táke de, duwat táke de. Buijjó né, íte nize agura húnda. Buzí faillá né? Íte nize agura húnda. Ramzan Córif bout dhoilla hotá hoó, hoór maincé, uggúa báiye hoódde, ítarar dhoilla ín, hala hala sisi mara. Añí saiyó hala maincóre insa gorí de no saiyó. Hodún maincór, rong hala óileyo dil beci bála endilla asé. Te añí Saudi Arabor mazé hodún eçé munafek dekí diya, social mediar mazé ki ki goré de. Enti dekíle, mani ki hoitám, mone mone hoóde gal tal sisira giya uá. Añárar eçé hodún, sankri center asé duwa, ín loire gal zai bere bere dhai dhai dita mone hoóde. Eto enken tui beça. Buijjó né, agor zodi maiyafuain, taiyafuain óito. Buijjó né, añárar dhoilla morotfuain, torotfuain óito. Fottí din fiça háito azi nai minna. Maincé hoóde muk sibile hon mate, hon sibile muk mate. Endilla mikká morotfuain ín, buijjó né, nosib bála óiye morotfuain di, maiyafuain óito buli, fottí din azi nai minna óijja kila háito beça índor. Háir bái, enar, hotá ei lamba ói zargói, inor babote. Yar baade ar kessú Bangladecor mazé yó dekí de dahá zai, eçé, TikTok or mazé, Facebook or mazé yó aiyé de dahá zai. Ítara, summa gana ARSA hoóde party ibare, giya goríbo, insa goríbo. Yar baade honó uggúa fuainde domki domki de den hoddé hoilé, post sudún tuli baade UNore, Bangladecor hókumotore bisar de diyó dahá za. Buijjó niya? Tuáñra zetará Facebook estemal goró de endilla, ziín niki hodún RSO namor háiyen asé diya, e háiyen ókkolor hodún social media mazé gágguwa de manúic dekíba, fuain dekíba ya. Buijjó né? Lafua ókkol giya tarár, ki hoó de, kúe kúe lain tarár. Buijjó né? Iín hodún fattarazi goré de dehá za social media mazé. Añí hoóbolla yián saidde bái, enolla añí honó Rohingya koumor honó hátiyar dóri e fatire, mani, hemayot gorí diyo nái, naforot gorí diyo nái. Honikka bála goille bála gán bála tarif gorí, honikka hóraf gorér de hoile hóraf fán dahái di, hotá óilo de endilla. Buijjó né? Te nize gorí no faror ar zone gorér de ítara ká tuáñra en goríta. Añár hotá óilo de yián. Buijjó né? Tuáñra social media mazé bekkúne hámica estemal goró no hoine fari. Kessúye TikTok ot fattarazi goré de dehá za, kessúye WhatsApp group or mazé, ar kessúye Facebook or mazé dekíle, ki hoitam bái, enolla. Inar hásilot dekíle kal tal beci tutturane, hotá halawa cúru gorí bolla. Te añára hotá halawa cúru goille maincé hozom gorí no faribo, in ki hotá cúru goijjé bái, abar saben hoiba. Buijjó né? Te ar añára Rohingya koumor asól hotá óilo de Rohingya koumor dil beci bála né. Adikka halawa uçí zaile hoile fua no foror eriya. Háir bái, enol hotá yián bad do. Yar bador hóbor ziyán asé, yián óilo de onorár muntu ekkán añí foto diyum, uggwá morotfua dekóra. Ibár babote Bangladecór media mazé leikké de yián onoráre hoi bade last ot hakikot zanaiyum. Bangladecór zibá niki RAB 15 hoó de asé, ítarar torfóttu endilla uggwá operation solai bade uggwá morotfua dóijje. Morotfua zibá asé, íbare cóndo gorá zadde, kiyén hoilé íba uggwá ARSA r member de hísabe. Te ar ítare dóra giyé de hotá wajá óilo de, ítara bóle 500 maincóre íte mari félai de yar age, endilla ítar uore kes soler. Te háir soler de Maricor 9 tarikor din goto haliya rati, goto haliya eriya, buijjó niya? Endilla aijjar thaim 3 baze 15 minitor mazé endilla kuto, mani Bangladesh Rohingya refugee camp, ziyán niki camp 8 asé, 8 lomboror camp asé, yíanor mazé zaiyóre ítara operation solaiyóre e morotfua íbare dóijje de endilla bútore kúfiya malumat fai bade. Te yar bade ere ze morotfua dekódde asé, morotfua íbar nam bóle Bir Hussein, 35 bosór, bafor nam óilo de Fokir Ahmod. Buijjó niya? Te íbar address dhoilla bodhoilla bekkún ere diyé de asé. Háir zene bók, Bangladecór RAB or torfóttu ere zibá niki morotfua hoóidde asé yá, ítar dóijje de diyan hásé hásé kes soler bóli hoór ítar uore. Endilla mani already ekkán kes asé ítar uore yar age. Ziyán niki Ukiyar thana hoó de asé, yíanor mazé 2023 or mazé goijjíl ítar uore kes. Háir endilla zene bók ítar uore already arrest warrant ó nelail de asé, ítare luwar no fa. Te háir yar ahérittu mani ki no hoó, endilla ítara zaiyóre Bangladecór hókumotor torfóttu, goto haliya mani 9 tarikor din Maricor dinor 3:30 bazi ítara dóijje hoiyóre zanai. Te ehón hotá óilo de bái enol, Bangladesh Rohingya refugee camp or mazé yar age 2022 ot, 23 ot endilla thaim or mazé hodún manúic ókkole dhoilla bodhoilla kún háraf ókkol goijjíl de asé, bade dhoilla bodhoilla hórafi ókkol goijjíl de asé. Íinor zoriya, íinore sai sai ARSA r torfóttu hundor mangula berai fiçai di diyóre bair gorí dil de onora hoi faro, Fozul Kobir tarar dhoilla, Shoaib tarar dhoilla. Te íin yar agor cántir zomanar ARSA r nam dil de, buijjó né, háiyen ókkol beca beci saiyóre, íinore nelai dil de asé beca beci ARSA r member ókkol, ze tará niki ARSA t goillil, lekin ítarattú honó kisimor hakikot no fa. Te endilla manúic e thaimor mazé hórafi goilleyó, íinore ehóno thaimor mazé ótode Bangladecór hókumotor torfóttu dórile ótode ARSA r nam di boi táke. Lekin ítara zodi asól hakikot saádde hoilé, yar ageyó ótode koum loiyóre goddari goijjíl. Ehóno thaimor mazé ótode Bangladecór mazé dhoilla bodhoilla gunda ókkolor party ókkol ziín asé, íin loi miliyóre nizor koum loiyóre goddari goré. Buijjó niya? Toi nam foñsaite har foñse, ARSA r foñse, Bangladecór hókumoti ótode ikká hoóde dehá za BGB TGB, RAB teb ziín niki asé de asé, buijjó né? Te yar bade ar kessú asé de endilla yó asé, zendilla niki bekosur manúic, ítar kessú no goré, no gorí bade yó ítarar uore noiya tuhumot lagai de, íinor zoriya yó endilla Bangladecór ek kes hókumotor torfóttu endilla goré de dehá za. For example, Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, íba ki goijjé, kessú no goré, yar bade yó, hosúri no gorí bade yó, hosúr bonor dhoilla íbar uore solluk gorér. Buijjó niya? Te háir endilla mamala, háir ere zibá niki Rohingya dóijje hoidde asé yá, onorare añí hóbor buzái dilam. Íba ki waki hosúr bon, yá ki na, bekosúr bon, yá na añí hoi no fari, Allahu alam. Te añí Bangladecór mazé kessú hálot ókkol soler de, íinor babote onorare hoi dibo, ar ziyán hóbor fai de asé yíano buzái di de. Assalamu alaikum.